Tini kokti salo Korbuk bwkhasteni Anando Bazar Helipad Ground o salka Rajing Club, Khumtoya Welfare Society tei Buma Bodolni SSG Group hayakhe ba Self Help Group ni a kwthamni lua ajimung bai Anando Bazar Helipad Ground o drugs awareness panda eba lukurokni tamo hamkraini lama tong abono twiwi panda songchajak kha. O pandao phaiwi belaino nangkukmani kok sapaikha Korbuk SDPO mangwnang Gomonjoy Reang tei Korbukni DCM mangwnang Arjit Debbarma no khobwi salka Rajing Club ni Secretary tei Khumtoya Welfare Society ni President akosongno. Hingke ang tongphuru sob somoi no kuno na kuno ekta program awareness hostel phano visit wngkha, kuno ekta area phano visit wngkha. Thanai iro Tring Mela phuru Khumtoya Welfare Society ni torof hoite no, norok no tring kubuk khlai. Khe aphuru President, Secretary, member rok bai bo ang kok sakha. Je Tago chini bwskango joto le monakma phai tongkha. Chini club ni secretary sakha, thik no, norok rok club khawi, norok rok SSG group khawi, para kok thansa tongya onek kisu, norok prevent khainai khe onek kisu, norok hamyano kasalai. Tini o iro discussion wngmani khai awareness program. Ironi local je SSG group, Khumtoya Welfare Society, tarpore Salka Rising Club, bongno twiwi chini police administration, chini SDPO sir, tai chwng chini sub division ni hoite ang nijebo revenue je circle ni daityo tongo e area ni, hingke chwng amtwi hai awareness program chwng chini welfare scheme government ni, kami hamkrai ni bagwi tamo tamo scheme tong, abo sara bo tabuk norok jotono sai mano je drugs related bisoi abo belai mane sensitive bisoi wngkha je chini chwrai rok, akon rok borok hamya lama o thangwi tongo, bongno jate kaham lama o phai thung. Ar abo chini society no kaham khlainani hingka hingke chwng chini je social organization rok bo ba bishesh khe tabuk women SHG rok bo borok bo bwskango agugwi phaito, borok bo o khetre tei bo future rogo bo SHG level o bongni iro total duita BO tongo, 42 ta SHG group tongo. SHG level o bo borok amtwi hai program khaito aboni bagwi ar chwng police administration bai amtwi hai program, awareness program chwng khlainai bwskango bo, jate chini administrative ni awareness ba welfare scheme rokno twi chini borok rokno kami hamkrai ni bagwi chwng abono bahai khe teibo chini society no kaham khlainai bagwi. Sir, tabukni o jorao drugs tei kwbangma phekjaknai manwi bai tabukni siklarok kubuljak tongo. Abono tei maphani thani kasumung tamo lama tong? Actually, chwng abono twi abo ekta tini awareness program khaikha, abo baino samung chini daityo paikha amtwiya. O abo ekta chwng abo chwng teibo step nana nangnai. Chwng uansugwi tongo sub divisional level bo kaisa awareness program khlainai hwnwi sir bai bo chwng kok salaijak. Department rokno bo request khaikha bong level o borok khlaito, school o khlaito. Ar omono ang ironi jara local representative jara tong, elected representative bongno bo ang request khlaiano, jate o abono block level o bo tei ADC village level o bo tlangthu. SHG level chini iro prai 800 ni upor tongo Korbuko. Hingke 800 protek SHG ni against o jodi 10 jon khai hingka hingke prai 8000 amtwi hai SHG o bo tongo, member tongo. Hingke bongno bo involve khaikha hingke bongni family o bo o message sogwio. Amtwi hai kheno guardian no bo conscious khaina nangnai. Ang onek school rogo bo visit khaio, visit khlaiwi bongno bo saka. Abono twi special SMC committee ni management, je school management committee tong, aboni bo meeting khlai di hinwi saka. Abono continue, mane abono chwng amtwi hai organize khlaina nangnai de abo. Sudu matro 1-2 mas khlai amtwi ya. Tabuk ang future o bishes khe iro Salka Rising Club ni borok tongo, next o iro jephuru football khela khlainai, borokni aboni club ni torof hoite ekta slogan wngthu, amtwi awareness bishes khai drugs ni against e amtwi hai khe message khai kaisa logo de khlaiman. Norok i khebo je July ba September, August, September maso je football match wngnai, o program no amtwi khebo ekta dedicate khlainani bagwi anti drugs ni oboni bagwi norok bo chesta khai. Hambai sir.